Khrih hmin in na kut ka lo kai e. Tuṭum khalah Jesuh Khrih ih theih dah lomi pawl kha kan pehzom sal ding ih hmaisa bik ṭum ah ralrinnak in pek thu kan rel zo. A pahnihnak ah bomnak le peknak thawi hnaṭuantu si cingin Jesuh theih lomi si a olte timi tla kha kan rel zo ih, tuni ahcun Jesuh theih dah lomi pawl lakah hin thlacamtu pawl khal an tel ding a si ti kha rel kan duhmi sisehla, cumi hrangah Matthai bung 6 ihsin, Matthai bung 6 cang 5 ihsin cang 15 karlak khi kan zirhsan ding ih, kan zoh ding ih, Jesuh in thlacamnak in zirhmi thuhla thawn pehpar awkin kan thlacam nun khal kan hniksak awk pei ih, Khrih theihmi, Khrih theihpimi thlacam nun neitu kan si le si lo le, Khrih theih lomi kan sinak pawl hmuahhmuah kha kan thlacam nun ah hin a lang thluh zia kha kan run tarlang ding maw kha. Hmaisa bik ah Jesuh Khrih in thla nan cam tikah a ti, mi theih dingin mi ti awtertu pawl vekin thla cam hlah uh a ti. Cubang pawl cu ziang vekin thla an cam ti le cu ṭongkam bungrua an hawl. Mipi theihnak dingah, mipi theihnak uar in thla an cam. Cuih sin Jesuh nih a van ti sal vekmi cu, annih pawl cun a ti, thla an cam tikah Zentail mi pawl vekin ṭul lomi ṭongkam bungrua kha hawl ciamam hlah, tiah in ti. Thlacam ih ṭongfang mawi uar tuk pawl khal kha hinah ralrinnak in pek thuhla kan hmu lala. Cuih sin ziang kan run hmu bet ti le Jesuh in a ra rel vivo ih, "Vancung ih um kan Pa na hmin thianghlim seh," a ti. Cucu Pathian a sinak kha thianghlim seh kan van ti tikah ziang a si ti le cu upatnak kan pek ih, ṭihzahnak kan pek ih, cumi rualrual in van ih na duhnak a kim, leitlun khalah kim ve seh a ti. Cumi cu ziang a si ti le cu thlacam timi diktak cu Pa kha upatnak kan pek, ṭihzahnak kan pek ih, kan lo upatnak le kan lo ṭihzahnak ruangah hin na duhnak sawn hi leitlun khalah kim ve seh. Na thuneihnak hnuai ah ka lo dil, ka lo ngenmi pawl hmuahhmuah hi tuhlut aw thluh seh ti thlacam kha thlacam kan timi a si. Cuih sin ziang a run rel bet lai ti le cu hinah nitin kan ṭulmi rawl in pe aw tiah kan ti. Thla kan cam tikah ṭulnak tla tel ko ding. Asinain atu ih ka ṭulnak ding hrang ka lo dilmi pawl hmuahhmuah hi Bawipa, nangmah ih thuneihnak, nangmah ih siannak, nangmah ka lo ṭihzahnak thawn mi romi si hram seh ti thlacamnak kha si. Cuih sin a run rel bet salmi ziang a si ti le cu kanmah ih sualnak kan ngaithiam bangin midang sualnak, midang sualnak kan ngaithiam bangin kanmah ih sualnak in ngaithiam ve aw tiah kan ti lala. Cute cu ziang a si. Thla kan cam tikah Jesuh in zirh duhmi taktak cu diktak ih thla na cam tikah na kiang ih ummi milaipi par ih na lungput kha a thleng aw ding a si ti kha in zirh duhnak san a si. Cuih ruangah a tanglam ah ziang a ti ti le cu sualforhnak ah in hruai loin siatnak lak ihsin in run aw ti kha. Cucu ziang si a run rel duh. Taksa lam siatsuahnak si loin nuncan ziaza tuahṭhatnak lamah a fehmi le hmuitinmi thlacamnak kha Jesuh Khrih in zirh duhmi pawl a si. Cuih ruangah tuni ah kan theih theimi cu ziang si ti le cu thlacam rero cingin Pathian thuneihnak, Pathian thianhlimnak upat hna thiam lo, mai ṭul mamawhmi hlir dil rerotu le mai hlawknak ding hrangin Pathian hnen ih khukbiltu kan si si ahcun Jesuh Khrih theih dah lomi sungah kan kal thei. Cu lawng hman cu si loin Bawipa thlacam kan timi a luat in siar thei rero khal awla khai thlacam in nan nun ah danglamnak a suahpi lo le Pathian upat ṭihzahnak a suahpi lo, nuncan remṭhat awk duhnak a suahpi lo, milaipi par ih lungput ṭhatnak a suahpi lo a si ahcun khai a luat na ngahmi Bawipa thlacam men khan rundamnak na nun ah hna a lo pe thei lo ti kha na theih ding ka lo duhsak zet. Jesuh Khrih theih dah lomi pawl lakah cubang ih thlacamtu pawl hi tampi an tel si. Cuih ruangah tuni ah Baibal sungah kan rel rero zo vekin Jesuh ka tuu pawl cu ka thei, ka tuu pawl khal in in thei ve a si a ti. Paul khan a run rel zo kha Timote kuat hnih bung 2 cang 19. Bawipa in amai ta pawl cu a thei, Bawipa ih ta ka si a titu pawl cu ṭhat lonak an hrial ding tiah a ti. Cuih ruangah Jesuh Khrih theihmi milai pawl cun ziang a si ti le cu Pathian upat ṭihzahnak thawn thla an cam ih thla an cam tik khalah taksa lam duhnak le ṭulnak hnakin thinlung thianhlimnak lampang kha an usa sawn ih, an ngaihsak sawn ih, cuih sin an thlacam nun lala khan thla an cam ruangah khan Bawipa nih an ngahmi a tam le a mal kha si loin an nuncan ziaza kha remṭhat a si ih, cutiin an milaipi lei hi an tlanlen dan lungput ah khan Pathian fate an sinak cu a lang. Kha le, Jesuh Khrih theihpimi milai na si maw? Jesuh Khrih theih dah lomi milai na si maw ti kha na thlacam nun hniksak in fiang tak ih theih theih a si. Cuih thuhlate ngaihtuah awla Pathian in hi thutawite hmang hin na nun ih hna a ṭuan dan te kha thlun awla Pathian Fapa Jesuh Khrih a pantu na si theinak dingah thlua lo suah hram seh ti hi ka thlacam si. Tampi ka lungawi e.